Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май юханшывсенчи пӑр ҫӳхелсе кайнӑ. Ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать, асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шел, вӗсен сӗнӗвӗсене хӑшӗ-пӗри ӑша хывасшӑн мар, ҫавна пулах шар курать те. Ҫӑлавҫӑсем Атӑлти пӑра айне кайма пуҫланӑ 19 ҫулхи ҫамрӑка вилӗмрен хӑтарнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫамрӑксем Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра пӑр хускалнӑ. Каччӑсем ҫыран хӗррине тухса ӗлкӗрнӗ, пӗри вара пӑр катӑкӗ ҫинче тӑрса юлнӑ. Пирӗн пата пиллӗкпе улттӑ хушшинче ҫакӑн пек шӑнкӑрав ҫитрӗ. Пирӗн пулӑшуҫӑсем, спасательсем тӳрех кимӗ ҫине ларса ҫак ачана ҫӑлма тухса карӗҫ. Вара эпир ӑна пӑр ҫинчен кимӗ ҫине куҫарса илсе килтӗмӗр, унпа калаҫу ирттертӗмӗр, ун пек урӑх вылямалла мар терӗм. Ҫавӑнпа та ҫынсене те каласшӑн, халь пӑр кайнӑ вӑхӑт, тархасшӑн, пӑр ҫинче ярӑнса ҫӳреме юрамасть, пӑр ҫине кӗме те юрамасть халь. Ҫуркуннепе ҫу кунӗсенче вӑрмансемпе парксенче пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланать. Ҫакна шута илсе ҫӑлавҫӑсем вӑрмансенче ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрӗ тесе пӗлтереҫҫӗ. Ҫавна май вӑрмансенче тата ун ҫывӑхӗнче вут-ҫулӑм чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑх йӗркине пӑсакансене административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Алексей Грищенко тӗп юсавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсен хакне ӳстерме сӗнчӗ. 2014-мӗш ҫултанпа вӗсене пысӑклатман пулнӑ. Тӗп юсав тӳлевӗ 10-15% ӳсме пултарӗ. Ҫакӑ технологисем, строительство хатӗрӗсем хакланнипе те ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене хӑпартиччен яваплӑ тытӑмсен ку ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухмаллине аса илтерчӗ. Ӳсӗм инфляципе шайлашуллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валера Резюков.